Hello, good afternoon, dear students. I welcome you all on my YouTube channel. So today we will discuss the guest paper of computer application for fourth sem. This guest paper is framed by engineer Arshid Negru. And before discussing the guest paper, once again, I request all of you kindly subscribe as well as share this channel. So the important question is from this paper include question number 1 relational model and database design कैसे बन जाएगा कुछ explain the concept of a relational database, what are the primary components of the relational database model and how do they interact. Question number 2 SQL queries, write an SQL query to retrieve the names of the employees who earn more than the average salary from the employee table. So दूसरा question ऐसा है. तीसरा question, the third question will be normalization page. Define normalization in the context of database design. Explain the first three norm forms 1NF, 2NF, and 3NF with suitable examples. The fourth question will be ER diagrams पे होगा. Fourth question, that is ER diagrams create an entity relationship diagram for a library management system. Include entities books such as authors, members, and loans. Specify the relationship and key constraints. फिर fifth question, sixth question, indexing. What is an index of in a database system? Compare and contrast clustered and non-clustered indexes and discuss their impact on query performance. Then the seventh question will be like this. SQL joiners, explain the following types of SQL joiners with examples: inner join, left join, right join, and full outer join. When would you use each type? आप कब इस्तेमाल करते हो हर किसी एग्जाम्पल को. ठीक है, जितने टाइप से हमारे ये इनकी यूजेज क्या होती है. फिर इसके बाद हमारा आर्थ क्वेश्चन कंकरेंसी कंट्रोल. व्हाट इज द कंकरेंसी कंट्रोल इन DBMS? डिस्क्राइब द टू फेज लॉकिंग प्रोटोकॉल एंड दिस रोल इन एंश्योरिंग ट्रांजिशन सीरियलाइजेबिलिटी. ठीक है. फिर उसके बाद है हमारा नाइन्थ क्वेश्चन, no SQL databases. Discuss the main difference between relational database and no SQL databases. Provide examples of scenarios where no SQL databases are more suitable than relational databases. कौन से एग्जाम्पल्स होते हैं जहाँ नो एसक्यूएल जो डेटाबेस होता है ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है. फिर उसके बाद हमारा 10वां क्वेश्चन बैकअप एंड रिकवरी पर. एक्सप्लेन द कंसेप्ट्स ऑफ डेटाबेस बैकअप एंड रिकवरी. डिस्कस द डिफरेंट टाइप्स ऑफ बैकअप मेथड्स, फुल इंक्रीमेंटल एंड डिफरेंशियल मेथड एंड देयर एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस. इस पर अच्छी तरीके से आपको फोकस करना है. ठीक है, ये क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है. नाउ जो एक क्वेश्चन हम बचा था, आई थिंक दैट फिफ्थ वाला क्वेश्चन, वो ये है ट्रांजिशन मैनेजमेंट पे है. डिस्क्राइब द ACID प्रॉपर्टीज ऑफ डेटाबेस ट्रांजिशन. Why are these properties crucial for maintaining database integrity? So this was all about the guest paper of this very paper.